Bang, kiri. Ini ada sini. Iya. Ya. Kata Pak Ribo, katanya suruh pakai kartu ini. Coba. Mbak, ini kartunya diapain ya? Samelin. Ini ya? Enak juga ya naik Jakarta nggak kena macet. Yeah! Loh, dia lagi. Mas, sampean mau kemana, Mas? Naik kereta. Loh, sampean memang belum pernah naik kereta, Mas? Belum. Naiknya apa, Mas? MRT. Loh, kok berhenti di sini, Mas? Apa? Ini nih yang si Primo bilang nih, katanya nih, MRT yang baru nih. Woi. Ngapain lu di sini? Pakai der. Lu ngapain? Ini mau naik MRT. MRT. Ya, nih. Sama dong sama gua. Ayo kita jalan bareng. Ayo, ayo. Yeah! Ayo kita ke mana nih? Ayo, ayo, ayo. Banget. Oh, rame banget orangnya. Aduh. MRT apaan sih? Come on! Dia bilang soalnya cakep. Nyuruh gua naik kemarin. Itu panjang gitu. Panjang kayak kereta. Kereta masih jalan gorong-gorong. Dalam lubang kereta. Yang bener ah. Udah, yuk kita lihat aja di sini. Yaudah lah. Mana kita nih? Sono kalian deh. Hah? Sono. Mana yang mana? Mana ya? Ini. Ayo, ini. Oh, gimana makainya ya? Lu tahu nggak? Gimana? Ini gimana makainya? Itu. Tahu. Tunggu, tunggu, tunggu. Ini enak nih kayaknya nih. Jalan diri deh tuh. Kan jalan sini kan enak nih. Kita aja deh. Naik sini dulu. Ayo, ayo. Aduh, aduh. Jalan dia. Segini ya. Zaman gua kagak ada dulu begini. Ikut dong. Yeah! Eh, ini lu kagak salah loh. Mana keretanya mana? Ih, mana keretanya? Keretanya udah mana sih? Ini cuma lobangan doang apa pintu? Pak, ini kemana, Pak? Lebak Bulus. Lu mau ke sana, Pak? Ya, udah. Yeah! Zaman sekarang nih hebat. Hebat ngapa? Kemana-mana, cuman masuk ke dalam tanah, tahu-tahu udah nyampe ke tempat tujuan kita. Hebat kan? Zaman dulu nggak ada. Lu katanya mau dikubur masuk dalam tanah. Lu ada-ada aja lu udah. Udah, kan liatin aja. Untuk Lebak Bulus selanjutnya ada di peron 1 ya Bu ya. Di peron 1. Menuju Lebak Bulus selanjutnya, silakan berpindah ke peron 1. Iya dah, kita jalan sana dah. Come on. No. Ngantrinya di sini nih Pak, garis kuning. Nggak boleh. Lu ngajarin gua aja lu, gua udah tahu ngantri sini. Elah. Kenapa sih lu? Senyum-senyum aja. Seneng Pak. Kayak orang bener nih orangnya. Si Kribo kan bilang naik kereta gitu ya? Sini ya? Kereta apaan lu lihat? Tembok yang lu lihat kagak ada pemandangannya. Kan di bawah tanah. Hah? Di bawah tanah. Emang galian kuburan buat tanah. Gelap ya Pak? Gelap gimana? Nggak kelihatan apa-apa. Tahu nih. Kita udah ke planet lain kali. Sagittarius kali ya? Merkurius. Venus. Bumi. Nggak usah berurutan lah ya. Terlalu. Uranus, Neptunus, Jupiter, Apa lagi? Ingat gak lu? Pluto, Tetanus. Ini MRT. Naik lagi kita. Kata si Kribo bilang tuh, ya kan? Gue inget zaman dulu tuh dulu. Waktu zaman gue kan adanya tram. Iya, tram kagak ada yang nyoret-nyoret. Orang kagak ada spidol zaman dulu. Ya kan? Kalau kadang kan anak-anak kan kadang iseng nyoret-nyoret. Gue bilangin tuh, kalau ada yang mau nyoret-nyoret, jangan dicoret-coret. Udah cakep begini. Gue, ya pada tertib dah. Jangan pada buang sampah di sini. Yeah. Jangan nempel-nempel permen karet di bawah ininya tuh bangkunya. Permen karet kalau kagak ada telan aja. Lu nelan permen karet kan? Lu telan karet kan? Ke atas kita. Lu tuh. Lu tadi gelap banget ya? Iya, gue mati lampu. Iya, mati lampu. Apa ini? Lebak Bulus ini. Enak ternyata ya, naik MRT. Gue udah nyobain tuh. Yeah. Oh, lihat nih. Itu keretanya ternyata ya. Batu kerikilnya mana ini ya? Aku nggak ada. Norak banget ya. Lu nyariin apaan? Itu keretanya relnya, kok nggak ada batu kerikilnya? Biasanya kan ada kalau di jalan-jalan sono. Udah dia elek kali batu kerikilnya. Mau kemana bang? Hah? Gue? Iya. Mau pulang kampung. Mana pulang kampungnya bang? Jaga Karse. Kagak lewat ini keretanya bang. Hah? Kereta tengah kota. Ini kagak lewat Jagakarsa? Kagak. Kagak ada stasiunnya? Kagak ada. Lah kapan gue? Angkot. Ya salah ada gue. Bang. Iya, Naik Kopaja. Kopaja? Iya, yang warnanya putih Yang mana? hijau. Putih hijau. Iya, yang berasap deh pokoknya. Ya kayak cumi-cumi. Iya. Udah deh, gue naik itu deh. Iya. Bye-bye bang ya. Hah? Ngape? Bye-bye. Ngape? Katanya kagak aman bang. Kagak aman ngape? Ya gitu, banyak copet, banyak tukang ngamen. Ngamen? Iya. Gue bisa ngamen sono dong. Jangan ikut-ikutan bang. Lumayan buat pulang. Udah deh. Ya udah bang, hati-hati bang. Ya, dah. Jangan lupa jangan naik Kopaja bang. Hah? Jangan naik Kopaja. Metro Mini boleh nggak? Sama aja. Sama aja. Metro Trans bang. Ya udah deh. Yang lewat Kemang. Pakai apa naiknya? Gojek bang. Bahkan buat lu nih. Kenapa Pak Satpamnya bawaannya toa? Kenapa? Karena kalau bawa mikrofon apa? Mikrofon yang apa namanya? Apaan? Mikrofon yang buat karaoke, dia karaoke. Kagak. Kenapa? Kalau dia bawanya duit, gue minta. Lu muka lu gitu amat.